Iyo fresh meze bien. Okay, ino munsi turi Monday, lundi méchant. Nyine abayiturije nyene home nyene ataco yinona n'akazi nyene tuba twataye. Wongo bro, Ni vya kweli. Nawe no munsi kutagiye ku kazi. Umunsi nawe yabarire ndimesha, ndabona ati wapi kweli kuguma muhira. Nivyo kweri, urumva amarendi mesha kenshi kweri navyo kuja ku kazi, kuko ku kazi haba hababa ewa nimba ukora nk'ivyashara uca uguma nyene usinziriye, nta n'abateja baza kukuraba. Abateja baca babura. Shabura rendi mesha. Barabura sana rendimesha, baba baraye bamerewe nabi nyene, urabizi nawe ibintu abantu twirira dimanche. Bari bitoroshe. None wiyumvira ko ari kubera iki bita rendi mesha? Nje sindamenya impamvu bavuga ngo rendi mesha. Niwo munsi utameze nk'indi minsi. Niwo munsi wa mbere umuntu ashobora kuvyuka atagigomba afise mu mufuko. Takima afise mu mufuko. Wo baho kweli, n'indi minsi yose avuga aboneka make make. None aba baba bayasizeho amahera none. Nuco bimenya none. Tuba turi kw'isi. Kugisi. Isi irazi ko twirya dimanche. Nawe burya isi bayijya gute? Jewe burya benshi bavuga ngo Umaze kugisi. kumara umunsi uvyuka udafise 1000 ku mufuko. Nyene mvo wamye kurya isi ko wariye amahera yo kw'isi. None ariko birantangaza. None abakora akazi ka leta nyene bashobora kwita rindimesha gute kandi bahembwa ku kwezi ata kibazo kirimo nyene cawo? Ni ukuvuga nkabo mbere bo birabahanga rwose mbere bobo cane. Gute? Kuko ayo baba basavye samedi aba yaheze dimanche. Baca bagenda rero bavuga ati none umunsi ko ari rendi bigenda gute? Bisigura rero hageze guhembwa usanga bariko bahembwa amadeni bafashe rero. Kenshi bibaho. Nivyo rero bibaho cane kuri bo. Ni naco gituma nabo nyene babiravye ati ni rendi imeshe. Urumva sinikirundi. Nawe uca uvyumva. None wewe rendimesha ihora igushikira ugakwitwa na crise canke nyene uyumva ku bandi canke? Ahubwo si kunshikira kera. N'uyu munsi ndabirimwo. Uno munsi ndabirimwo. Uba no musi rero iwawe ni rendimesha na wewe. Ni rendi imeshe. Cyo kimwe na jewe ni rendimesha na jewe burya mfa kubaza ibibazo. Nanje ndiko nakwaza ahubwo ndabizi. Aho kwibona gusa burya jewe meze nk'umwarimu. Aba kanasita mu musanzo je ndi umwarimu. Umwarimu niwe ashobora kubaza ikibazo kandi aba akizi. Ugasanga umwarimu abajije umunyeshure ngo 20 fois 20 ni combien? Kandi ababizi akaja abaza ikibazo. Je nka muganga abazi neza ko ugenda iwiwe umeze fo muhaza wumva umeze gute. Nawe nakugwaye. Nanje rero Baza ari nka jewe. Ndabaha imiti iyo naho babanza kumuzinguza ikinini nkera gishika. Nico kinini uwo muzinguza ogikuye. Muri stoke nyine nkamuhatibura kubera igihe intuze no muha akaruno mwakiriza arinza azi imbere yanjye ndi muganga. No muzimana ikinini. Ikindi naco gitangaje si kinini murambona. Murambona muganga. Ahora nyene abuza abantu kunywa ngo itabi ngo ni ribi, ngo rizana ngo ingwara nyinshi za tuberculose. Ariko rero harya ahejeje kukubwira ngo itabi ni ribi, ugasanga yibera ahantu ariko aragira ngo Abo bakora mu kabuwate aho nyene kagira. Ari mw'itabi. None kubera ikiwe ahantu uri abantu bariko kunywa itabi, ariko naho muganga naho ari mw'itabi naho? Biba byaramuhanze. Biba byaramuhanze. Byaramuhanze. Ni ukuvuga igituma vyamuhanze urakizi. Ikimutuma kiri muri we gituma rino. Bisigura rero nta mpamvu rero y'umuganga kukubwira ati ngo reka itabi rero nawe arinywa rero, ahubwo woca umutuka canke woca ufata ukarimuturiza Ahubwo ku amaze kubona munwa. ko ariko arinywa nawe, ahubwo ariko umubwira uti ahubwo uraraba nturimare. Usigire. Umwemeze ntihace abona yuko nawe uri uw'akarere. None ndakubaza ikindi. Kubera ukuntu usanga abagore b'abaganga kenshi baba muhira gake. Usanga birarira ku kazi hariya, ngo barayizamu nibo bakora mw'ijoro. None nkawe yaba ufise umugore w'umuganga, womwemera kuja gukora akazi ko mw'ijoro, kubayo hafi nk'indwi 2 yibereye hariya kwa muganga bariko baravura abantu, canke womwankira? Aje ntico na pasi yofunga agaheba. None yoba gute kandi aba ariko ararondera ubuzima, kandi yari yize amashuri akayaheza kandi akaronka nyene icemezo co kuba ari umuganga, umva yoca agaheba gute gasha? None sije naba naramutwaye. Mu bihe arivyo namutwaye nomumenya akazi yo gaheba hama. Bikampanga bimpanze, nta kundi. None gashe reka mba namuzanye kugira ngo ndonke mw'iryo joro nyene. Nayo mbona azanye ngo arinsange mw'iryo joro, nawe aciye agenda mw'ijoro, wewe mba vyokunda. None aho naco nabona arakize. None atagusanze mw'ijoro ku murango ntimwirirwana nyene, ukimara irungu nyene, niyo mpaka ijoro mwirwanye ku murango, ushaka no mw'ijoro nyene. Oya, ahubwo mw'ijoro mbashaka ko turaganira hajya umuntu yikanguye muce muyaga twadukuru nyene tw'abantu babana nyene. Bakuze. Bakuze. Apana, umva, ibyo dukuru tw'abantu bakuze nyene two mu gitanda mu bisanzwe. Tumwe two mwishuka nyene imwe. Muri mwebwe nyene mubonwa n'Imana yo mwijuru yonyene. Ah, jere naguma niyumvira yuko uba wiyumvira yuko ngo agiye hariya akararayo, acarara n'abandi baganga nyene b'abahungu bakararana nyene, usanga uriko uravyara abana batari abiwawe, wibaza ngo nabiwawe, kumbe nabo abandi nyene bagenzi biwe b'abaganga. Wowe si uko rero? Oya, je si uko. Ivyo vyose vyo nokwiyumvira, ahubwo ikintu ca mbere jewe noba nkeneye yoza nyene, kuko mba namuzanye ku murango hoho haranoworoshe, naje siho bane. Nanjye mba nashe ku mugoroba, narumva nyene yoza ku murango, nanjye nkaca nza mw'ijoro, usanga yagiye. Aho no niberaho ndi single. Wowe uvuga ati rero ayo mahera ahembwa ku kwezi nimba ari miliyoni 2, wowe wofuma yaheba. Nubwo zoba 20, azi ko ataza mw'ijoro akora ijoro, yogaheba kakavamo. Wowe uvuga ati je ntarose kirya kiboro ntakirose burya buki, ati je ntoze nyene arya amazi ntabonye ngo ndayogemo fresh, ati izo miliyoni 20 canke 2 yofuma je nofuma ndazihomba, akaguma muhira akazi akagaheba. Urumva, hajya rero kubwira umugabo yuko ahaga amazi ayivomera, nuko naho hanze ayavoma ahandi, ndatiba ndazana ibombo muhira, nzoze ndavoma aho nyene, ibintu biba fresh. Nayo wumva gashe iryo bomba rikera rigenda, wumva vyosha bigenda gute? None gasha ibomba rigiye, nta rindi bombo ushobora kuronka kama bombo yuzuye, nimba utarirose rijya ushobora kuronka irindi nyene, we ntuhorondera irindi kugira nyene kandi ugasanga rifise n'amazi meza no kurusha rijya bombo ubimenyereye iwawe. Oya, ajya ni mabomba ajya bariko aragomba gutera stress, kandi hajya amazi aryoha arayo wamenyereye kuntu ntuzi iyo umuntu avuye ruguru akazi no atanywa amazi ya fresh. Naho ndakubaza. Amazi rero wamenyereye n'imisi yose ntuzodekora. None ko kizira kumenyera indya imwe no kumenyera ico kunywa kimwe, we gutse ukunda ico wohera kuva ku wa mbere gushika ku wundi wa mbere uriko urarya gusa ubugari, vyokunda? Hajya aye ukuntu bimeze, amazi namwe wowe ntuzovuge ngo mporanywa amazi yari rya bombo rero ngo nyoye kwa ririya ngo nihaza kuba aryoshe. Oya. Ahubwo akarere akarere niko gatandukanye. Ubu ati rero umugore wanje ari umuganga, nomukura ku kazi tukigumanira, mukaguma mukarari inzara, wowe ukavuga ati jewe basi jewe mfuma. Mugihe bakora mw'ijoro yovayo inzara nayo twokwiyaranje twanyoye ayo mazi, tunyoye ajya amazi bija bihe. Bija bihe. Bija birangiye. Aho rero hakurya bagwatsi ngo bamwe abapasiteri bakunda kutubwira ngo nubwo utariye ngo ijambo ry'Imana ngo riraguhaza, ngo wiyizire, ngo uza kuva ngaha ku rushengero uhaze kandi utariye. None nawe we mwirwaye n'umugore ukiyogera ajya amazi, winywera ajya amazi rero atanarashe wasi ihari, wo kwihagira nta na kimwe, n'umugore wawe akihagira nta na kimwe, mukaba mu buzima nyene bumeze fresh cyangwa? Ivyo ndyohera gose. Ndyohera cyane gose kandi vyoba neza gose. Yego, ndakese. Cyabwo nohaga mbere cyane gusumbya aho yoba yazanye ayo mahera turiko turayarya. Sha, wewe ndumva rero utandukanye na twebwe n'abandi. Je nka jewe umugore wanje ari umuganga, ahubwo nuvuga ati uragiye mw'ijoro, ati sa nanje nagiye ahantu nyene mw'ijoro nyene, tuzohura ngaha mu gatondo ejo. Ivyo ugiyemo ntavyo nzi, naje ivy'iwanje ntuvyumvire, niko je nobigenza. Yo, oya, je nico gukunda, reka ategerezwa ko ayo mazi mw'ijoro ategerezwa kuyampa nkayanwa fresh, ndayabona. Nk'ubu wowe usanga ayaha abandi hariya nyene ku kazi nyene, uvyifatamo gute ubimenya ko ayaha abandi? Ayatange muga ayatange ku murango iwanje yo mw'ijoro ayasigare. None Agomba yatange. Agomba yatange, agomba ayahe. Okay, ndakubaza. None iwanje yo mw'ijoro ayasige. Okay, none amazi yo ku murango, kuyanywa ku murango no kuyanywa mw'ijoro, ni hehe aba aryoshe, canke ni hehe yo kumara inyota, yo mw'ijoro canke ku murango? Jewe mara inyota nayo mw'ijoro, kubera mw'ijoro nta bindi biharomba afise vyinshi, mugabo ku murango mba ndi mu kazi ko ndiruka. Urumva aciye nawe agenda ku murango, nanjye nagiye kwiruka, nawe agaca atahangwa. Aho yoja Urumva rero wewe bisigura yuko umugore wawe umukunda mu ijoro, ariko ku murango ugaca ntumukunda, urukundo ruba rwaheze, ntumukeneye. Ku murango ahubwo, ku murango rega urukundo mba ndarufise. Harya sinzi nzegeze kuririmba iyo ndi kure yawe, kure y'amaso, si kure y'umutima. Rero ku murango mba ndi kure, imitima yo ibiri kumwe. Rero mwijoro mba nkeneye nze tuyage, hama narya amazi nce ndayanwa.